Ma ke som nuh ke Christmas ah, kom oruh ahkfuhlwact luhk ke Christmas ah, tuhsruhktuh nuhnak luhk uh tiacna mongo. Nga fahk nuh sin muhtwacn kiyuhk uh muh oasr acn se nga fihliyac na pa nga mongo na pwacye, tuhsruhktuh nuh sihk. Na ke tikin se ahkfahsryeyuck ah, sie lwen ma nga liye muh wacngihn pac finsrak luhk nuh ke pacl alu upac, afu upac, ohu ke kuh ah. Nga liye mwet mas muhta inmahsrlon toeni uh. Arlac pahngpahng na pwacye moli luhlahlfongi lasr mwet Kosrae uh. Elos pihlesrwelah ma inge mas lalos, sruok nuh ke ma ma fal elos in kuh in ahkfahsrye, ahkfahsrye. Oruh fal na ke naonlah sucu lasr in fahk kuloh na ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Mwet Kosrae nuh kwewa fin acn Honolulu. Fal na pwacye in tiac tui sruhmuhnyuck ohiyac se ma kowos ahkfahsrye inge. Nga wi puhlakihn ke pacl se inge. Arlac insewowo. Ma se tamuhlwel Kahs el ma soko ke luhngse muhta wi toeni orek inge. El som nuh ke toeni se lal David Abraham, mwet luhk, mahngla sisyak nuh fihsracsr molo. Ac fin el fahsr nuh misac in sisyak in molo ah pa el suk uh. Tiac fahsr kuhtuh na ma se sifilpac sikyak. El som ke kuloh uh, mahno ah tiac eis, suhpweyuck nuh Kosrae, fundraising se orek. Tari kuht eis fundraising na pa nga, lah fundraising, kuht fundraising, mani an pa kuht eis, tamuhlwel Kahs el, Abraham, el tiac koyak uh, el muhtahkohn na interest se. Mongfihsrwacsr na ke ahkkahlwemyeyuck ah, use pacl na lwelah Jisus pacl na tuhkuh muhta yurin sucu lusac. Fal lusac na lihksreni na mukwilac ke mahno se lal inge. Kuht in weluhl. Kuht akihlen na pwacye, na pwacye, na fototo na. El tiac srome muhkwena. El srome oruh ma fal in oruh. El srome tuh na mukwi se ma nuh ke insewowo. Na puhlan se ma el srome, kuht in muhta yurin sucu. Nga muhta ke acn sahyac pacna. Moli mwet fuhsr. Oruh, el sislah pacl na yohk karihngihn sucu luhk uh. Nga ma se nga tiac pahngpahng kac. El tiac oasr pacl el sulaclah, oasr pacl el tiac tari fohlohkoh. Oacna in pwacye ke alu, nga tiac ullac ke karihngihn sucu, nga som na som. Oacna in pwacye ke alu, el tiac tari fohlohkoh. Oacna sa fohlohkoh. Ke kuht muhta fin acn Hawaii inge, pacl nuh kwewa in use som moul uh, oasr na ma se inge eislah. Sahp, ma luhk. Kuht respect lal nuh sihk uh. Kuht tiac muh, el ac sruhmuhn ahkfuhlwactye ohinge. Ma sihk na ma upac, upac na ohiyac se. In som in molwelah kuhtuh, esam in molwelah kuhtuh ma kuhtuh Christmas uh. Nuh ke mongo ma oraclah etwaclah. Wi eislah sie mackerel ah, na sie luhk mongo mackerel. Etuh ma inge eislah use, ma lal mongfihsrwacsr, el tiac wi muhta sruok uh. Mwet se eis, el sang. El tiac sruok. Sie ma wacngihn srihpen ma inge el sruok kac. Mwet uh enenuh, el lohse kanuh. Sie mwe akuhkuhin el luhngse pa in lwen nuh kwewa ruk se som moul. Kom tiac moullah sie kuh pa tari muhta muh useni sruhnga ma sasuc lwen nuh kwewa. Oruh mani lal uh in lwen, oruh el nuhnkuh muh ma inge som kahsruh se uh, el nuhnkuh ma tuh ahkpwacrye. Arlac luhngse ohiyac liki lal mongo, kuhtuh mwet uh ne tuhsruhktuh ke na muhta liye, nuhnak kuh in liye, nuhnak wo. Ke Israel mongla lal ke pacl se inge, wacngihn, arlac ahkkahlwemye ke inge, wacngihn ma kuht kuh in fahk. Ac fin pa inge ma akwuck luhn God nuh sel, el ac fahsr. Mongo se muhta oruh inge, tari se muhta oruh inge, muhta na fahk, ke tari mongo inge. Na ke tari siyuck taktuh nuh ke tari fahk se inge tari mongo inge, na ul, tohlah kom. Ini na in auli me kuht ma ke kuya, kom na muhta ke park inge, me kom. Sano sto saspoiyac, ise ma sohna. Kampare, ye tuhlihk tum inge, ye fahk se tum inge, ac grandson ke high school, oruh kom sohna elos ke tum inge. El aok na aok ne kuht tiacna na pa kom pahngpahng God, el ac som met liki inge. Ac ke sikyak ah, ac fahsr sikyak ah, el fahk muh, el olwelah nuh sin tuhlihk nahtuhl. Wacngihn ma kom muhta oruh, som, na Kosrae, ac liye kain in tahl. Wacngihn ma kom muhta oruh ke ma inge. Som oraclah ma muhta oruh, na kuloh, oruh ma muhta oruh. Oruh pa ingacn, wi puhsra nuh kwewa ke, fahk kuloh ma nuh suwos nuh kwewa. Ac fin tiac kowos, mukwikwi kuh in tiacna sahflah. Ac fin nuhnak pwacye lowos, on in luhlahlfongi lowos arulacna yohk kuh, oruh sikyak ma inge pahluh nuh fihsracsr nuh sin Jesuh. Nga kuh in fahk muh pacl inge heart luhk uh holy ke suwos. Nga sifilpacna fahk kuloh ma luhlahp nuh sin mwet luhn church uh. Church etawi, kowos me ahkfahsrye alu lowos an, tuhsruhktuh kowos use pac kalmacn kowos in sang kuhpahsr nuh ke kuloh. Kuh fal nuh ke fahk kuloh nuh suwos ke ma inge nuh kwewa. Ke pa inge ma oasr mwet ke pacl se inge, kuloh na ma luhlahp ke pacl se kowos, kowos sislah nuh sum ac ahkfahsryelah alu se mihsenge. Kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Kahs fototo ma oasr uh, kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp, Tamuhlwel se ke sramsram in kaliyac. Met liki kuht ac sruhmuhn ke pruhe in kaliyac program lasr uh, srihpen pacl uh tari inge, aol kahsruh lasr uh in ahkkahlwemye lah oasr rice se, kof se, liki kac, fahkwack nuh suwos nuh kwewa, kuht nuh kwewa tuhkweni ipeis kac, mwet pruhe ahksahf an na sang pacna mwe kahsruh in mwet uh. Ingena nga ngihsre kuht siyuck lah tari ngihsre Deacon Fanston, tuh na tuhkuh oruh pruhe in kaliyac program lasr uh. Deacon. Kuht ke siyuck ah, na sang pacna mwe kahsruh in mwet. Kuloh ma luhlahp, MC, paing kowos nuh kwewa. Pruhe se pa siyuck na orek, kahsruh oraclah inge, tuhsruhktuh nga ngihsre MC ngan kuh in oruh confession luhk uh ngan kamuhlwacng. Pwacye na pwacye lah God El wo. Tiacna suhfal kuht in wi kuh ngan wi eis pacl luhk ke sahflah luhn mongo inge uh, mweyen sahp kuhtuh suwos tiacna etuh lah ninac mahtuh se kiyacl inge, ninac srue Batsipa, el ma utwe. El tuhkuh utwe me, oasr tamuhlwel ekahsr lal, ac tahmtahel ekahsr. Ke nga liye kowos oasr pacl kuh, tuhlihk nuhtin, ac tamuhlwel se inge. Ninac srue Batsipa, ma wiyacl pa Lafa Nena, el pa mahtuh emet uh, pahpah tuhmwacl Kichiro, pahpah Israma. Pahpah Tlensu, pahpah mahtuh tuhmuhk uh, el fahk sel Thomas, pahpah Soel, pahpah Ifae, pahpah Luto, ac pahpah Onosr, muhtwacn ekahsr inge, oasr pac muhtwacn wiyacl, pa ninac se, Nsikisah, muhtwacn ekahsr wiyacl, pa lacna yohk sucu se. Pa ingacn ke nga muhta lohng sramsram lowos uh, oruh kuht nuhnak luhk ngan kuh in nuhnkuh lah fuhkah tuh ngan kuh in kowos ahksahfye moul luhn nuhkwewa lasr. Tiacna suhfal, kuht in kuh in eis pacl lasr in kuh in ahksahfye. Nga kuloh nuh sin God, pastor, kuh mwet loh, mwet lowos, pwacyena pwacye, nga muhta luhngse lohng ke Pastor William el fahk kuht mwet Kosrae. Kuhtuh ohiyac ma wo kac pa inge. Kuht sruokyac ohiyac luhn mwet mahtuh lasr, sruokyac, kuht tiac mwet sahyac, kuht mwet Kosrae, kuht ma sefanna. Na pa na kuhtuh ohiyac ma fahkwack lah kuht mwet Kosrae uh pa inge. Kuht tuhkweni sesr ke ma nuh kwewa ma sikyak nuh sesr. In ahkkweye sucu luhn Mokweyac uh, oasr na ma wo tuhkuh ke pacl ohinge sikyak, kuht akihlen, kuht kuh in puhla. Pa lwelah kuht in kuh in tuhkweni kaksakihn God ke ohiyac wowo ma El akiyac nuh sesr, kuht in kuh in tuhkweni sesr in ahksahfye ma luhn monglac lasr. Wi in pruhe luhk uh, kuht tuhkweni pruhe. Lwelah acn in pwengpweng, O Leum God, Pahpah tuhmasr, kom God sefanna lasr, suc oraclah ma nuh kwewa, aki kuht mwet uh in kuh in karihngihn ac oruh kunacsr in kaksakihn kom ac ahkfuhlwactye kom mweyen kom muhta. Kuloh ma luhlahp nuh sum ke pacl wo ma kom srwaclah pac nuh sin mwet lom fin acn se inge, kuht finne muhta ke acn puhs, tuh ma inge pahngon kuht inge kuht in kuh in tuhkweni oruh mukwikwi sahflah lasr in kuh in ahksahfye moul luhn Mokweyac. Ngal lom in wi sucu se inge, kom finne pahngonlah pahkotwen lalos, tuh elos in etuh lah kom srackna oasr, lah kom ac fah pahkotwen lalos, ac kom fah katyanglos. Ma nuh kwewa, kuht nuh kwewa suc tuhkweni inge kuht puhlakihn lah kom wi kuht, kom karihngihn moul lasr, kom ahkwoye kuht, kuht finne fahsr liki kom in pacl puhs. Kuht puhlakihn ma inge, lah luhngkuhlwacng lom se tari in kahsrwe. Kuloh nuh sum ke kom pahngon kuht inge, ohiyac wowo ma kom akiyac nuh sin mwet mahtuh lasr kuht in kuh in tahfwelah oruh nuh ke pacl se inge, in ahkkahlwemye pac sesr lasr yurum, ac yurin mwet sacohk lasr. Tari ma luhlahp ke ma pucspucs ma kuht puhlakihn kom ahkwoye kuht kac. Kuht akihlen kuhlwacng lom ac pwacpa wo lom nuh sesr ke moul lasr, kom wi tuhkweni se inge kuht muhtwacwacack nuh ke sahflah se. Pa na lwelah kuht nuh kwewa in kuh in kaksakihn kom, ahkfuhlwactye kom ke moul lasr. Kuht finne muhta oyac, kuh finne fuhkah moul lasr mihsenge, tuh kom etuh nuhnak lasr. Kuht ac fah tiac kuh in muhkahnkacnlah yohk nuh sin sucu se inge, elos in arulacna luhlahlfongi lah kom muhkwena pa God, kom ac God lalos, kom ac pahkotwen lalos, karihngihn lalos, pacl lalos. Kuloh ma luhlahp ke ohiyac nuh kwewa ma kuht tuhkweni puhlakihn ke inkacnek ma kom luhngse nuh sesr in pwacye ma sikyak nuh sesr. Ac ke ma inge ke sikyak uh kuht in etuh lah pa inge ohiyacn luhmahlah lom nuh ke moul lasr, kuht tiac etuh. Ac piac pacl kuht ac sahflah tuh lwelah kuht in eis ma inge in lutlut nuh sesr. God Pahpah tuhmasr, arulacna puhs na fal kuht in kuh in ahkfuhlwactye kom kac. Kuht kuloh ma luhlahp nuh sum ke kuht kuh in akihlen lah kom ac wi mukwikwi se inge nuh ke kuh in ahksahfye. Kuht nuh kwewa akihlen pac luhpan kahsruh lom ke mukwilac se inge, ke kuht lohng pac ahkolah lom in kuh in karihngihn pac elos suc tuhkweni inge ke mwe kahsruh kuhlwacng ma ahkkahlwemyeyuck inge. Kuht fahk kuloh ma luhlahp nuh sum ke ma pucspucs ma kuht kuh in puhlakihn ke siyuck sum tuh ma kom tuhfah ahkinsewowoyelah muhtuhn lom inge, ac ahkinsewowoye sucu se inge kuh sucu ekahsr ma ahko ma inge in kuh in kahsruh pac mwet lom. Puhs na fal kuht in ahkkahlwemye nuh sum tuh kom God ke ma nuh kwewa. Tari ma luhlahp, karihngihn moul lasr, karihngihn kuht ke fahsrwelihk lasr, tuh kuht fah kuh in fahsrwelihk, ac eis ma sikyak ke in luti nuh sesr, kuht in etuh lah moul lasr arulacna fototo. Lwelah kuht in luhngse pacl ma kom se moul lasr, in kuh in sifil, in kuh in eis kahsruh sum, kom in kuh in ahkkweye kuht ke moul lasr. Kuht pruhe inge, kuht tari lah ma luhlahp nuh sum ke ma pucspucs kuht akihlen, Kuloh ma luhlahp Tikin ke pruhe. Pa inge lusen program lasr uh, kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa ke muhtwacn kowos nuh ingena. Oacna ke kuht siyuck ke muhtwacwacack ah, kuht ac siyuck ke fin kuh kuht ac ikacslah viewing uh piacng se. Mwet nuh kwewa in muhnahs tuhkuh ke lacsac se, lain inge, na tufoki ke level se kuh lain lac ke luhma luo. Tufoki eis mwe nohfohn na kom kuh in, kom sukohsohk. Fwack ke grade 1 piacng ah, nga siyuck grade 1 ac fin kuh, na muhnahs wi kuht muhta tukun program uh, kuht in tuhkweni ahknwacsnwacsye lohm uh, kuh mwet na pwacr an. Kutkut se luo ma oasr yurum an, na muhnahs us pacna wi. Ingena nga tamuhlwel Lower an kuh oraclah fahk pihsrpihsr, fahk se lal, na kuht fah sroang ke viewing uh. Viewing uh kuht ac sang sin sucu uh, oacna ke fahk ah kuht ikacslah ke muhtwacwacack tari, kuhtuh mwet uh sucu uh liye tari, tuh kuht ac ikacslah sucu uh som met, na fah pastor ma, na mwet nuh kwewa. Time lasr ingena, enenuh in oasr 12 minit 15, kuht moklelah mahno se, pwacnwacng kuht ac siyuck ke kahsruh luhn mwet nuh kwewa in ahknwacsnwacs ahksahyac. El, toeni nga sihk tuh. Kuloh ma luhlahp, ma se inge kuht in wi pac kaksakihn kuhlwacng luhn God nuh sesr, nuh ke kuht kuh pac in ahksahfyelah mukwikwi na yohk se luhn sucu se inge. Nga aollah mortuary lasr uh in oraclah puhsren kuloh, kaksak lasr nuh sin community Kosrae ke muhtweng lowos. Kuht etuh lah elyah ma sikyak nuh sesr ke puhlan pacl se ma se inge tuhkuh sun kuht ah nuh ke pacl se inge oasr na ma kuht fahk muh kuht ac oruh inge tiacna sikyak. Na kuht ac tuhlac kuht nuh sin sucu uh, oacyacpac nuh sin community lasr uh ke kuht tiacna oraclah fal nuh ke finsrak enenuh. Kalmacn fahk luhk uh pa kuht tuh fahk muh kuht ac srihke kuht in oraclah pukmas lasr in welah pacna lwen mihsenge tukun service lasr uh. Tuh ke kuhtuh srihpac, oacna kowos etuh lah mihsenge holiday se, acn ma pukmas eltahl fahk muh eltahl akihlen lwen mihsenge, eltahl uflac oraclah. Na pa tuh oraclah elyah se ma kuht tilyang nuh kac. Na oruh nga kena oraclah puhsren taltal lasr mortuary uh nuh suwos nuh kwewa lah sikyak ohinge, tuhsruhktuh kuht ac oraclah pukmas lasr uh tuh oacna ke an ke pwepuh se yuruwos ingacn, address an pa nuh sin Leken ke acn ten ingacn, fahk muh Aolu. Na kalmacn Aolu se ingacn pa kuht in oasr we met liki Aolu. Minit 15 met liki Aolu, kuht ac srihke kuh in uslah ma se na nuh we Aolu, muhta program lowos an nuh ke fihli luhn mas se. Kuh finsrak pa mwet luhn church an oasr we in kuh in ahksahfyelah lwen se. Na kuht in sifilpac fahk kuloh na ma luhlahp nuh sin sucu uh ke srihpen luhlahlfongi ma kowos use pac nuh sesr. Oacna ke sramsram kihn pahpah se tomowos inge kuh mongkweyac. Ke nga srihk ah, nga muhta siyuck, nga muhta liyacl we. Na nga pahngon na muh tuhlihk Tafunsak se tok kuhtuh nga etuh tahfuhnyuck. Tuh ma se ma nga esam kac pa, oacna ke MC lasr el sramsramkihn, oacna ke sritacl kahsruhsr. Nga class 1, el class 8, kuhiyacn Malem som tiac mongkweyac nuhnuhnkuh lwelah. Pa inge ma se ma nga esam kac, tok nga liyelah nga nuh, tiac pahpah se ma muh, tiac mukul se ma muh iyac class 1 ah pa inge, el pa kuhiyacn Tafunsak ke yac se. Tuh pwacye, el arulacna mwet na enenuh kuht in esam mukwikwi kuhlwacng lal. Ngan kihla muhta esam pac ke pacl se ma el orekma luhn kahs kuh ma. Eltahl pa muhta oruh foroh ma tuhlihk sritacl pacl se orekmakihn nuh ke pacl se ma pastor eltahl pa na muhta orekmakihn. Na arlac yohk, arlac yohk ma kuht enenuh kuht in esam ke, el etuh na pwacye ahksrihksrahk, puhs suhnuhn stories ma kuht muhta pac sruhmuhn ke etuhyacn ahksrihksrahk lal inge. Tuh nga kena ahkkweye kowos tuhlihk nahtuhl an, muhtwacn kiyacl an kuloh ke kowos fuhlwelah oacna ke lal an, lwen fihliyac na in tiac utucklac nuh Kosrae. Na sifilpac kalweni in fahk kuloh na ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa, sislah kuht ke loeslac sramsram uh tuh kuht enenuh na kuht in oraclah puhsracsr nuh sin community luhn acn Kosrae ke srihpen inse se lowos, oacna ke sucu puhlakihn. Kuloh na ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa, na nuhnkuh oacna ke ngohsr uh, ao 12, 15 na sahp pa kuht ac kaliyac pohk uh, ahkolah kuht in uslah in ma srihpac luhn sucu an oraclah final clean up luhn nuhnkuh uh. Ao se pa ngohsr uh pa kuht nuh kwewa in wacngihnlac liki nuhnkuh. Kal pa ingacn ma oasr uh, finne oasr ma kuht muhlkuhnlah kuh ma enenuh in etweyuck ke ahknwacsnwacs ac sislah. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp, kuloh ma luhlahp sin Pa ingacn announcement ma oasr uh, ingena, ikack nuh sin ma se, Pastor, oasr announcement luhn church. Ahkkahlwemye nuh sin mwet nuh kwewa ma se sahyac kuht mas luo an, pa ingacn, acn se kuht wai, yak soko na. Fin pacl pacna lal lasr kacl oruh pa nuh kwewa ahknwacsnwacs, ahksahyac tuhkuh, second time kacl liki kalmen. Pa nuh kwewa tuhkuh, liye sahflah ke sin na sahflah ke Kuloh ma luhlahp, Pastor. Oacna sie. Kuloh ma luhlahp suwos nuh kwewa ke muhtwacn lowos, esam mas lutu, ingena etuh nuh ke viewing. Ke kowos nuh kwewa tuhkuh in liye na nuh se, nga luhngse pac tahfwelah kuloh nuh sel Pele, sucu lal uh ke media ma kuht akihlen mihsenge uh, kuloh ma luhlahp nuh suwos kac, Sebe ke ahkolah lom uh, oacna ke ahkfahsrye tari, Luari, Uluman ke ahkwen na nuh se. Na tiac pacna muhlkuhnlah sucu Kimo, sucu Mongke, sucu nuh kwewa ma, mwet nuh kwewa ma kahsruh pac ke mwe kahsruh ma kahsruh ma, kuloh pac nuh suwos nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp ke program ma. wi Leum na, tuh nga tiac kuh in ma kuhfasr. Finne upac nga ma kuh in fahk uh, tuh in Mwet Lahngo wolacna luhk. Kolyuc in lohsr luhn kom, ke Leum luhk, in ma kuhfasr, nga tiac kuh in ma kuhfasr, finne step se nga muh kuh apkuhran srihke kuhfihsyacyuck. Lwen na lwen nuh ke fong nga fah fahsr wi Leum luhk, tuh nga tiac kuh in ma kuhfasr. Ma kuhfasr, finne step se nga muh kuh apkuhran ke kuhfihsyacyuck. Lwen na lwen nuh ke fong nga fah fahsr wi Leum luhk. God in ma suc oacyacpac tuhlihk muhtwacn. Sahp pa inge fahk luhk nuh ke pacl se inge in aluhlah moul, in fahk kuloh nuh suwos nuh kwewa, ac tahltahllah fin tuh tiac pa inge ma kowos ke lohng. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp Ivan. Nia, kuht oasr ke kapihn program lasr ingena. Nga ac pahngon Sel Skilling, ac Sel Tosie, in tuhkuh oraclah on lowos an. Na kuht sahyac pac. Tikin on soko an, na nga srah, Leman Tasi, Leman Tameta, Leman Sramsram. Welcome, pare. Kuloh ma luhlahp. Kom kahfo, nga kuh in interview kom. Meac fiam kol tomom ah? El orekma fong. Ma kom tiac muhkah, kom tiac kuh na. Kuloh ke kom ma lah oaru nuh ke ma luhn mwet Kosrae na, nga liye kom ma lah na. Pacl ma ahsor kom tuyak tuhng, pacl ma pwacr kom tuyak kahlak luhk. Pwacye. Muh nga, pa oruh nga tuhkuh ngan interview kom mwet inge in etuh lah kom tuhkuh nuh ye na wo nuh ke kom tiac pihlesruh mwet. Kom lohacng nuh ke mwet Kosrae. Bye, Winfield, tiacna wi tuhkuh mihsenge, eh? Muhtwacn se ma karihngihn company ah sang sihk kom. Srihke sap luhn pahngon, tahl ma ke, ma luo ma fahk nuh sihk ah. Mweyen el mas, eltahl kuh in, el muh lah, radiation, eh? El kuh sukok ma lah, sang ma. Ipan sihk kom. Eh? Jen pa sang sihk kom, I mean, eltahl kuh lah tuhkuh suk ke kom, na pa in fahk nuh sihk. Na wi arlac wo nuh sihk, kuloh, kom, nga ke, ma oasr ma kom ke, ma, laesit ni. Elderina el, tiacna sihmlac. Kom liye, lwen nuh kwewa lah post ma se ke Facebook lah oruh nga suspend ye mahlwem. Ac kuht sou se. Kuloh, kuloh. Kuloh, kuloh. Oh, kuht nuh sesr. Oh. Kom liye nga arulacna. Nga feel bad ke nga tiacna. Nga muhta se ma sik, emet mukul inge. Mukul, oruh an fasrfasr lal sila, el ma. Nga feel bad, mweyen nga etuh lah nga tiac sramsram se. Oh, nga, el liye na. El lasr inge. El lasr inge. Yohk, yohk, yohk. Hi, Mina.